A yi doli palli ŋɔ hali ni a nini ti yɛn nya zab zuɣu, miisim kam shɛli din be palli zuɣu a ni nya. Ti manim ni ti daabihi ban diri daa bɛ yi doli palli ŋɔ, yɛloyɛlonim paai yiri yɛndi n-chani zab zuɣu. Bɛ yi doli palli ŋɔ, bibɛhiri ayi kpɛriba la taɣiriba mi zaa na. Ti ni doli li n-nyɛ nya wahala dini ka ti salo ban be zab zuɣu ni talitali polo dira. Lala ka ti nya palli maa yɛlimuɣisiri shɛli din be din ni zaŋ chaŋ salo ban be zab zuɣu talitali yaɣili polo. Zab zuɣu hali ti kpa talitali ŋuna n-tiɛha ti ku gari yuun pishi ka doli soli maa. Soli maa mi di nahindi ti pam. Ti ku da loori palli gba di yɛn kpimi. Ti mi gba mali liɣiri yɛn da lɔra maa, amaa soli maa kani maa zuɣu. Ti manima, ti paɣa puunima bɛ ku kpuɣi ba chani ashibiti, di saɣindila bɛ puya. Din mi zaa nyɛla yɛlimuɣisirili. Dinzuɣu yɛliya gomnanti ka o kpaŋ o maŋa n-sɔŋ ti ti diri wahala pam. Ti mi gba nyɛla daadama bɛn ŋɔna maa. Yi mi di ŋmanila gomnanti baɣa kala ti ni. Dinzuɣu ti bɔri ni yi kpaŋsi ba mi. Di ku ti paɣi puhinim pam. Ambulance yi ku yɛn chaŋ gba di nyɛla problem. Ka a nya o bɛ di ku mali passenger car, passenger car zuɣu ka bɛ gomnanti lɔra maa gba zuɣu gba ma di tu ni bɛ mali li. Yɛlimuɣisiri maa ŋun ka tarigi zaŋ ti ti. A yi yi soli kpe, to ti ni yiɣisi kpe ŋɔ ti gari 5 hours soli ni. Amaa binshɛɣu din ni nyɛ 30 minutes ka a yɛn zaŋ li chaŋ 5 hours mani tam wahala m-bala. To ti mi ti yi kuli di yi kuli kana ŋɔ maa, bɛ guuri na ni bɛ mali yi pala, bɛ mali yi pala, ka yi guui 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 zo n-gili, yi vootiya ka bɛ lan chɛn ya bahi. Din tabindi ŋmanila kaman bɛ tamla yi ni yɛla. Shee bɛ ti bɔrimi bɛ zaŋ ya ku bɛ bukaata ka bɛ lan labina nti gbaai ya n-lan zaŋ ku yi bukaata. Amaa bɛ ni bukaata yi ku mali naa, di naam maa ka ti be wahala ni. Wahala maa mi di tu ni bɛ chaɣ ti zaa yi wahala ni ka kpe nyaɣisim puuni. Ti ni chani ŋɔ maa, ariziki ka ti mali chani ŋɔ maa. Ariziki maa ti yɛn paagi a ni yɛn paai a ni bɔri saha shɛli, a ku tooi lan n-tum, a ku tooi lan paagi. Zuɣu fitiina n-nyɛ li zaŋ ti ti. Zuɣu ti ni muɣisigu zaa ku nyɛla ti soli. Ti ni zabi zuɣu hali ti tu n-yendi zaa zaŋ ti tu Togo, ti ni problem ku nyɛla soli maa. Soli maa yin ku domi a yuli bindira yiri kpɛna pam, amaa soli maa mi bi viɛla, di saɣindi ti bukaata. Di zuɣu bɛ kuli yulila ti ni soli maa zuɣu, ti ni ku bɔri yɛtɔɣ shɛli m-bala. Mali ni a yɛlimuɣisiri din ka palli ŋɔ mali zaŋ ti. O, yɛlimaŋli ŋɔ, palli ŋɔ maa ŋuna di mali ti wahala pam. Biɛɣu kam ti bela palli ŋɔ maa zuɣu. Palli maa di bi viɛla, a ku gbaai kpe hali mini yeenti, a ku chana. A mi ku kpe loori chana ka loori maa ti gbuligi ka a ka a maŋ ni. Dinzuɣu ban di ka sɔŋ, bɛ sɔŋ ti ka palli maa mali ka chɛ ti nyari wahala pam. N ni ku mali muɣisi shɛli ni n yɛli m-bala. Paati shɛli na mi n-kana ti lɔn ya alikauli, yi ban be ni polo ni bɛ yɛn mali li mi. Yɛlimaŋli ŋɔ, bɛ lo alikauli, bɛ mi ku kana nti vaai taŋkpaɣu sɔŋ. A ti yɛn nya bɛ bi yɛn mali palli maa. Bɛ ku yɛn kamina ti yɛn ni bɛ yɛn mali mi ka yɔhi nti ka chɛ. Di zuɣu bɛ lihi nti ninni ŋuna ka chɛ bɛ yɔhindi ti.